Ndabaramukije cyane, jewe Kamanda Kabateri, abakunzi ba Ihuriro TV. So birambabaza cyane kuba muri aba video mutaraba aba abonnés. Reka ce nagiye kuronka umu abonné ya umu abonné wanje nguyu, muze mudukurikirana cyane muba aba abonnés bacu. We komanda. Komanda. Ubunisanga. Baby, ni kibinuka muri iki cyumba cyawe. Oya mama, hapfuriye imbeba ngaha. Mana ya? Wisovye. Imvura yanyagije. Imvura yanyagiye mama. Ahantu umviriza. Usigaye wisoba. Usigaye wisoba. Yo umva mama. Nariko ndarota. Nariko ndarota umwigisha ariko arambaza igiharuro. Naravyaye ikidebiye. Yumva. Naravyaye ikidebiye. Nariko ndarota nsanga narose nisobye. Naravyaye cana c'ikidebiye. Umva mama, umva. Nariko ndarota nasabye uruhusha umwigisha ngiye kuri toilette ngiye kugira pipi ica sanga nagize pipi. Wagize iki? Ica sanga nagize pipi. Ikigabo kiga mu 8 cisoba. Oya mama, oya birashika mama. Ngomba ndakwambika amagunira bagenda barakugira. Byuka hano. Oya. Ndabigitande. Kuri ngo bagenda ndakwambika ibigunira. Cyangwa nyaru genda ukugenda kushiro wambuga. Ndabigenda bashuka nuka. Nyaru, nyarusa. Nyarusa genda ukitegura. Ugwanda kwiga mu 8 gwisoba. Ndabaramukije cyane, jewe Kamanda Kabateri, abakunzi ba Ihuriro TV. So birambabaza cyane kuba muri aba video mutaraba aba abonnés. Reka ce nagiye kuronka umu abonné ya umu abonné wanje nguyu, muze mudukurikirana cyane muba aba abonnés bacu. So tuzokama tubaryohera ibihe byose iminsi yose, n'ubu tuko turabaryohera nako dukora nako tutakora amanywa nijoro, ijoro n'umurango, kugira tubanezereze.